ketika kesehatan kita baik, itu akan menjaga wudhu kita juga tetap terjaga. Ya, dalam artian itu ada orang tua saya waktu itu ketika dia dalam kamar hotel lagi tidur itu bawaannya sakit perut terus kayak orang mau diare. Begitu keluar dibawa ke daerah pelataran Ka'bah, entah kenapa kondisi cuaca di sana tuh kan dibilang panas tuh nggak panas sih, cuma ketika kita keluar orang tua saya itu yang di dalam kamar hotelnya diare, ketika dibawa ke pelataran Ka'bah diarenya tuh nggak ada mau keluar gitu, nggak ada nggak ada sampai dia terkena diare ketika di pelataran Ka'bah. Itu salah satu sebenarnya kayak keajaiban juga ya. Yang kedua adalah saya sendiri ketika sudah melaksanakan umroh, begitu sampai Mekah kami itu sudah langsung umroh dan selesai jam 3:30 pagi. Dari Madinah kami berangkatnya jam 2 pagi, sampai di Mekah jam 10 malam, setelah makan 11:30 bergerak ke arah Masjidil Haram, itu mulai melaksanakan umroh. Rukun umrohnya dilaksanakan di jam 11:30 atau jam 12 malam waktu itu. Saya pikir namanya tengah malam ya sepi ya, ternyata ketika tengah malam itu benar. Dulu saya menyangkanya kota yang tidak pernah tidur adalah kota New York karena selalu ada aktivitas ekonomi di sana. Tapi ternyata begitu saya melihat pelataran Ka'bah jam 12 malam masih ramai, masih penuh dengan orang tawaf. Bahkan kami sa'i pun nggak bisa di lantai 1, harus ke lantai 3. Itu menunjukkan salah saya selama ini, bahwa kota yang tidak pernah tidur adalah kota Mekah dan Madinah. Karena sama dengan di Madinah, ketika kami keluar dari Raudhah waktu itu hampir jam 12 malam, saya pikir sepi, ternyata di sana malah sangat amat ramai. Bahkan anak-anak kecil pun belum tidur, masih bermain di pelataran Masjid Nabawi. Sementara di Mekah, yaitu tadi kami harusnya sa'i, harapan kami bisa sa'i di lantai 1, ternyata nggak bisa, udah full, lantai 2 full, lantai 3 kami bisa sa'i kala itu. Nah itu kami selesainya 3:30 pagi, 3:30 pagi selesai, tanggung mau balik ke hotel, alamat kalau balik ke hotel langsung tidur, subuhnya ketinggalan. Akhirnya kami nunggulah di pelataran Masjidil Haram untuk menunggu waktu subuh. Hari itu hari Jumat kalau nggak salah. Iya, di hari Jumat pagi itu kami subuh di sana, dan ternyata subuh di sana itu ada yang beda. Kalau kita di Indonesia mungkin kita pakai doa kunut, tapi di sana nggak pakai doa kunut. Yang kedua adalah bedanya, kalau di Indonesia saya nggak pernah melihat belum pernah yang merasakan sholat subuh di Indonesia itu ada yang namanya sujud tilawah. Nah di sana ada sujud tilawah. Rakaat pertama imam membacakan surat As-Sajdah. Di tengah-tengah surat As-Sajdah itu kita melakukan sujud tilawah, lalu bangun lagi untuk imam melanjutkan pembacaan dari surat As-Sajdah. Itu pagi itu selesai. Nah di situ dampaknya karena sudah 1 malaman tidak tidur adalah kondisi badan makin drop. Kondisi badan makin drop itu saya demam, lalu ada gejala mau pilek, batuk sudah pasti. Nah itu kondisinya juga makin melemah, tapi tetap saya bawa aktivitas, dan ternyata seperti sesuatu yang sangat di luar dugaan saya. Ketika dalam hotel saya itu kedinginan, dalam hotel itu saya minum obat baru merasa enak. Walaupun AC-nya sudah dimatikan, ternyata AC-nya di Mekah itu sudah nempel di dinding, jadi nggak ada remote, nggak ada apa, walaupun kita matikan ya suhunya tetap dingin nih. Nah itu dalam kamar hotel saya sudah kedinginan, sudah minum obat, sudah ini masih kedinginan. Akhirnya saya coba bawa keluar. Di luar dugaan saya pikir saya bakal sama kedinginannya kayak dalam kamar hotel. Saya pikir juga bakal kondisinya nggak akan seperti yang terjadi kala itu, karena ternyata yang terjadi ketika saya keluar adalah pilek, demam, batuk saya berkurang. Saya nggak tahu ini kenapa, mungkin secara logika kita di luar itu panas, jadi ketika panas kondisi badan kita juga menghangat, karena menghangat akhirnya demamnya berkurang, akhirnya pileknya berkurang. Nah tapi itu secara logika, tapi saya melihatnya ternyata kalau demam di daerah
kalau kita lagi demam di Masjidil Haram atau di melaksanakan umroh gitu, jangan di dalam hotel, bawa aja keluar, nanti sembuh demamnya. Sembuh demamnya itu atas kuasa Allah, kita sudah bisa beraktivitas seperti sedia kala. Malah kalau dibawa dalam kamar hotel itu malah tambah demam, jadi malah tambah nggak sehat ininya, kondisi kesehatan kita. Jadi kalau sudah menunjukkan kondisi-kondisi kurang sehat, itu bawa saja aktivitas, insya Allah akan kayak ada keajaiban, kita kondisinya makin menjadi lebih baik ketika di luar ruangan daripada di luar kamar, daripada kita di dalam kamar hotel yang hanya tiduran dan minum obat saja. Itu pengalaman pribadi saya dan ibu saya sendiri.